Utakil nga si Visoro Yusupa Tigunakan isan nagtagunakan nga Anori sakor tumiging erlaso Aku mi keltingi dinulatlarpa Kamani suli puigong ilati Urlok tamasa utak kalluti Utak killu nga si Visoro Yusupa Kametti visu lorissa puyortu Suli ujalni arparani pidi sumakuluti Inarthu innasan innatlan nortin itso si Visoro Yusupa Suli utakli sinna munga Yakar sa tinik pilar sinna karlunga Aku tiraflan gogaluar pata Ukiyoklu lillar tigalua Asan neneklan goganiluwa Nailapa Lusurilunga sunaktor si ora Tamamiaksan mo anelwato Kanoksuni si Visu tigiso Itlira sa baki suli utakislo Utakislo nga si Visoro Yusupa Layalaklo nga mani kising yullo nga Tamato ko kaluto sa barakamanmu Asanin nagsuli tasan elso Utakislo nga si Visoro Yusupa Utakisin na bunga ulot tamasa Asanin nakapipis sa pinani Kamanipok ni bilasong nagtun Unga si kaluwari, di maluni na si makaluwari Aku tiga itlid, aku tiyak po Tamad tumi, unin nga bunga Asa bakit si Visumi kutak tiga luwari Pipingak na so kupak kulik karton Asanin Suarni alkan ngortuni Tasay sumaga altanggong itso Utakit nga si Visoro Yusupa Utlumik ko rin nakatamad utakisin na baka Inuya katigin niyak nanggusin na sun Asanin nakaktan ngoktin nila Asanin naktan na ungasit palaka Tama tumiging aklakisanga Utakilluti Utakillu nga si Visoro Yusupa